Audio Jungle. Allah barakatuh, keén asó báiyain? Rohingya Right Team wala. Ó, yar mazé ARSA-r audio statement ekkán aiccé niki? Macállah. Ei audio inor mazé to hoddin baade eddulla eddulla manúic bodoli zagói, keén de? Buzí faron né báiyain? Ó, buzí no farile báiyain de, buzí faribálla buli ekkán hóbor só goi. Zero point or hóbor só goi. Giyé de dui tin dinor bútore, ARSA-r part or bútore, cóittar sán ói giyé, hoddin dóilla hóbor asé, sóiyi hóbor. E fathafati diyóre, cóittar sán ói giyé goi, part ói giyé goi, endilla hóbor asé, zero point or mazé. Ere mazé nai bole amir uggúa, ziba uggúa hoóile, yián to hoddin age, há? Moloi Fozol Kobir hoiyóre, beci dañr dulai giyé hoddin. Dañr dulai giyé hoddin. Hoddin. Baade Suhaib ore yó endilla, mani, gona fator kessú kessú diyé hoddin endilla hóbor asé, bere hás hóbor. Te hom az hom, giya mari félai no fare hór. Nai bole amir ore. Hono goitte thon thon ekkán, motorsaikélor fiçót uttú dóri ore dai hoddin dóilla hóbor asé. No zano de bái, inde zani ore kena gori hóbor gán só. Tarar bútore beci dhoóñr part ói giyé goi, fathafati ói giyé goi. Mani, WY r foicá lla óiye de naki oinno kessú lla óiye. Yián fore neilaibo de diya. Ítara torfóttu neilaibo. Hotá loi de buzá zar, video yiánor mazé to, sóbi hom dekír molla, 30, 8 tarík di amar lager, 30 taríkor mazé. Lekár mazé endilla ami keka dehá zar. Ei, onora bái inde, tara Bangladecor bútore. Sóge hom de hoddé no. Sóge hom de hoddé no. Munafikor talor mazé tal dódde. Ar mi marka fúno mor bein. Buijjó né? Ami engara ulam, ama fulic biyadare honodonore amara to oti gora foribo, to ibade ARSA honokgano badi zaiboi. To onora buzi faijjó buli aca gorir. Ella buli hoidde báiyain. Ehón tarattú beci bol óiye ARSA ttu. Añárattú ami ansara hono ufai nai. Zedún Islami Mahazor báiyain asó, Monno gurubor báiyain asó, Nobi Isum gurubor báiyain asó. Tuñí ehón na furan bade honno táikko hoóti no farir. Buijjó né? Tóile mati aiba diri. Lainot táile mati aiba diri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añár zati? Añár Rohingya zati, Allah onorar beggúnore gom rakók. Onorar muúntu házir óilam. Duwá uggúa báiyor hotá loi riya. Hotá tor aró bout báiyainor asé. Iín onorar muúntu ediyan pec goillám. Só buzí só mor zati. Añárar kessú báiyaine añárar keén keén gorér de yián. Mok Bormar dalal boniyóre keén keén gorér só mor báiyain. Ó, añárar halot keén óibo de? Endilla zodi gorór de óile, halot ki óibo de añárar, mor báiyain? Afsus. Mor báiyain. Almuhim, Allah buzíbolla toufik douk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zetará niki no buzór, mor báiyain. Allah Rabbul Izzote hoódde, mor báiyain. Hóde ze niki hóde añár mumin bonda loiyóre. Añár mumin bonda loiyóre ze niki hóde adawoti goríbo, ducmoni goríbo. Hóde íte nizoré nize hóde dawot didde hóde añí Allah loiyóre. mukabela goríbolla. Afsus. Beci dhoóñr hotá mor zati. No buzíle añára buzíbolla kucíc gorí. Allah Rabbul Izzote hoódde, ze niki añár mumin bonda loiyóre adawot ducmoni goré, íte añáre dawot dedde, ítar loi larái goríbolla. Hone hoódde? Allaye hoódde. Tó mor báiyain, onora zine niki hodún hás hás Allar bonda ókkol loiyóre, ze bonda ókkol loiyóre Allaré razi goríbolla, Allar rastar mazé neille, ítarar loiyóre adawot ducmoni goródde. Allar muúntu basi no faribá mor báiyain. Tó mor báiyain, ziyán ki hotá hoómor. Añára ziín niki añárar oulad ókkolóre, añárar Rohingyar fuainnoré, bidecór mazé óiye de ítararé añára dawot di. Añárar decór ki héyal goró futain. Dec sára hál nái añárar. Añárar honó ufai nái dec sára. Eén hoilé añárar ki hoó de honó mor báiyain? Añárar fuainne, añárar Rohingyar fuainne. Hoó de añárar baf dada bonanor nái. Hoó de yían no óibo ami, hoó de mor sasa. Hoó de yían no óibo. Kiyá fut? Hoó de añárar baf dada bonanor nái. Keéngorí hoó de añárar dec loi. Afsus. Iín onorár dóilla Mog Bormar dalal. Rohingyar goddar. Tuáñrar duara añárar iín hoi faredde, añárar fuainne. Añárar koumor fuainne añárar iín hoi faredde. Héçam nái de beçain. Héçam nái de beçain. Mazottún eçodde. ARSA re, héngoitte, ARSA re ekkán suluddo beha gorí no faribá. ARSA mariyóre ARSA r nam ítara funot bazai dita. Duniyai endilla nái, bout age giyé goi. Foñsa demak. Tuáñrar dóilla begairotta demak. Oinno koumottú nái. Sudur begairot ókkol, corom no lage, gairot no lage. Mog Bormare eén lagai di, lagai di táikko de, gairot no lage. Begairot Rohingyar fuain. Corom no lage? Tor baf dada, tor alem, tor din Islam, tor woton, tottú cini hári loi félaiye, ín beggún mari félaiye, tor maa bóine zulum goijje, tottú corom no lage? Báican dódde, beça óile, amne samne hoidde hotá engori hoirai. Beçain to no asílo tuáñra, tuáñrar maa ókkole tuáñrare laj coromor háiyar faní no de. Tuáñrar bútore hún no, lou no, fúñcuddo nái. Sudur begairot ókkol. Fuçai do, ARSA r nam bazai do. Zuri poinor mazé maramari óiye. Tuáñra dile fol no. Koumore no behelaiyó, no behelaiyó. Beci behela felaiyó. Zate, Rohingya zate buzí faijje. Onora hoddúr diyan, munafek diyan. Kissú gorí no fariba diya, Allar kosóm kissú gorí no fariba. Ekkán kecúddo engori behan gorí no fariba diya. Hé mar morot óile, mar fuain óile, amne samne añí hotá uddin gorí hoirai na. Beçain kualodde, beçain kualodde, Mog Bormar dalal ókkol. Ar uggúa hoór Amerikattú, hoóde kemfo saf gorí de. Kemfo hoóde saf gorí félai de. Há, bekuf. Kemfo saf goródde náki tui saf ói zabi goi de. Corom no lage? Ó dalal, Mog Bormar dalal. Corom no lage? Nizor koum loi goddari, nizor maa boinor zulum, e halotor mazé nizor hodún fuain tíaiyó de, inoré edún goddari. Nasile tuáñrattú gairot nái, tuáñra begairot morot óin. Hodin táibi foriyar bukot, foriyar bukot hodin táibi, gairot no lage? Mor Rohingya bái, ó becorom, gairot, begairot morottuwa. ARSA r fisali foijjé de, ARSA r fisali foijjé de. ARSA r fisali fori ki goribi de? Toré to nuksan goribi de. Duniyait nuksan, ahératot tor mazé nuksan táibi. Hoi den hádis iba monot rakís. Allaye hoódde, ze niki añár mumin bonda loiyóre adawoti ducmoni goribo, íte hoódde añáre dawot didde. Añí tar loi larái goribolla. Allah buzíbolla toufik douk. Gairat asóle mori giyói. Tuáñra dile hodún Rohingya WhatsApp or mazé gal mari mari, gal mari mari, gal mari mari koumore behelot di no háribar. Tuáñrar maye, tuáñrar maye tuáñrare zodi zonom diye, ek bafor zonom óiye de óile, añí hotá hoiyí de, engori hotá hoiyí de. WhatsApp ot gal no maijjó, añár bafain. Sudor begairot morotfuain. Tuáñr mare engori buskai de, ancto zone, 10 zone, kafere. Tuáñrttu gairot no uçé de né? Tuáñr gairotor hún zinda no de né? Enke morotfua. Laj corom faní no de, tuáñrar ma bafe tuáñrare. Iti unti abas dór, iti unti abas dór, iti unti abas dór. Balot do háni no fariba. Balot do háni no fariba de ekkán, ekkán, ekkán. Tuáñrar dile morotfuain né. Fati bole. Fati banodde. Fati banodde. Sede bede no goijjó mor zati. No buzódde bái, sede bede no goijjó. Rohingyar mar fuain óile, Rohingyar ma ókkol bozar loitou mone hoódde óile, nizor botol loitou mone hoódde óile, miliyóre aiyó. Tuáñrar e baicone añárar kessú no goríbo, gorí no faribó, incállah, gorí no faribá tuáñra. Allaré dhoro, mor báiyain, Allaré dhoro. Nizor ma boinor kañder, nizor zati dorbodor ói giyói, nizor woton háraiyóre. Allaré dhoro, keéngorí añára deccán faiyum. Beggúne ek taawun óiyoré, sólluk goríyoré, sólluk, ek sólluk mazé aiyóre, nizor deccán lobolla buli kucíc goró. Ín gairot ola morotfuaine hoódde no. Ar se eén goijjé, uite eén goijjé, Mok Bormare lagai diyé goi, eén goijjé goi. Ín hún ola morotfuaine hoódde no. Tuáñra dile begairot morotfuaine hoódde. Te mor zati hotá mai biyaddi firi bolla, onora maf gorí diba. Halote mojburi hoó foijjé mor bafain. Te Allah se maf gorí diba. Hotá mai bec kom ói dile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.